Hello everyone, good morning to all. Welcome to SCS VAJRA Tutorials. How are you all? I hope all are good. In part of vocabulary, word of the day is simmer. It is a verb and noun. Meaning of simmer is boil slowly at low temperature. Telugu meaning of this sentence is ఉడుకునప్పుడు బుడగలు కుతకుతమని పైకి తేలు. అండ్ సెకండ్ వన్, ఆవేశంను అణిచిపెట్టుకును. Let us see synonyms and antonyms of simmer. Look at synonyms: stew, churn, brew and steam. Antonyms are cool, freeze, turn away. Let us see sentence example of simmer. First sentence is simmer the soup gently for 15 minutes. Telugu meaning of this sentence is సూప్ని 15 నిమిషాలు బుడగలు పైకి తేలే వరకు మరిగించాలి. నెక్స్ట్ సెంటెన్స్, యాడ్ ద రిమైనింగ్ ఇంగ్రీడియంట్స్ అండ్ సిమ్మర్ ఫర్ 20 minutes. తెలుగు మీనింగ్ ఆఫ్ దిస్ సెంటెన్స్ ఈజ్ మిగిలిన పదార్థాలను వేసి 20 నిమిషాలు బుడగలు పైకి తేలే వరకు మరిగించాలి. Thank you for watching. Those who are watching first time, please do subscribe my channel SCS VAJRA Tutorials.